Sumit KSA asong atong pen Dr. Numal Momin ame PK kai. Karbiang long arada phandia johang hi prote airset prongset chesong padoji pusi KSA pen kapindre. Karbi Students Association asong atong pen kedam tang ni prang Dwarbagari constituency long Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin lapen radang bong kaching ki kochathan ame kangni hut me judet pen Perangkia tung Article 244A alam Karjo Hut Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin pen kaning Jepon ke nonamat Karbiang Long Autonomous Council along methang budget selam long lapen Medical College to University do Lopu hayalam pensi ning JC hemprek anta soseluk lasi hemprek nang nilupu kaning Jeputak KSA pen dipur hi thialong ami phi ke kai padopon lasi ke bang jilangar ni lepusong alam ning je bonglang prote erset prungset chesong bomji lapen laso puthak Karbiang Long aradapan dia johang hi politik KSA lapen kaprek hamphang song pen chesong padopon ji putak KSA mepu sumiti mung pen pherang kyang nu ning jepon News Desk Report News Fast Karbiang Long condemn lo lapen alang lia alam the kichon tang det alam the bang non madalang li chibidro naing busini litum hang taram pon lo alang li yongsi la bangso autonomous state puthak alam pajongsi chibidro de ba alang li rada thengno isi herangke mai phapen dia johang he lipudang de dilitum kebang jilang stame alang lia la bangso hempreka puthak alam pot kaning je yongsi non an la soteng alang kaning ibe rateng yongsi dam thore alang bole dilitum sudak pen dilitum demokratik arona teng pen chesong pon nangko komate ka chesong pon phasi dilitum chisik pon point ilong Dr. Numal Momin BJP MLA alang lia ai fiji burning ate mai phi kai nangko athe bangke social media long bethe betha Facebook long kono Facebook social media long bethe betha kato wai tame heglong lo je alang li kaning je autonomous state ke lake nang nelu autonomous state ke lake non ke reject lo autonomous state ke le bachru ju cholo non ke medical dolo aja dolo henten dolo lasi autonomous state nang ne data non ke Karbiang Long Karbiarat kereng uno pusalang li ninje lasi laso puthak bangke nili tum hin pen Karbi lo chale asong mate nitum jalang rapet aisa lapen arwae nitum jalang rapet asong an kan labang so alang li kaning je alam puthak nili tum sodak pen pin rempon lo asepini nili tum ladak nili tum chejengsi ladak fiji burning same asai deng pona ko lo athema article 244A autonomous state ke lake Karbiarat lapen Karbiang Long lapen dimasau arat akar inai people's aspiration kar inai hemprek laba laso apa la kar inai hemprek si non ke Dr. Numal Momin hin pen bangke la bangke kelang floor lo Karbiang Long arat pan lapen Karbiang Long jitu KSA pen 1986 pen nang chesong hemprek puthak 1986 pen nang chesong laso kachesong ajak long penangan Karbiariso penangan KSA tum martyr tame dolo penangan apran cepang bonang lo aja tu mangke non ta kes jujelang nasi laso long Dr. Numal Momin MLA BJP MLA alang li kon maladak emprega farman kachesong tumhan nok before nok bepia tumhan kilang plot asal seman der lo labangke litum hinpen labangke tiata litum Dr. Numal Momin hamke nitum kroy thek the lasi alang li kibang jilang arni alang li election ke chodon jiphan mate politics long ke alang moral right develop sinili tum hen pen na tum media hoy pen